Къуӕре ку фӕккосай, къуӕре уӕддӕр уӕлтӕмӕнадӕ ку нӕ уа, ӕрдӕй уӕд нечи ниффинсдзӕнӕ. Финсгӕ никкӕндзӕнӕ. Нуртӕккӕ беретӕ ку чинсунцӕ мӕнӕ нанай, нанай, нанай къох байвӕрӕни ма нӕййес, ӕндаг бакасти. Хӕс хъаппа ба нӕййес. Уотӕ ку финсай, уоди кӕми нӕ уӕхӕн ӕмдзӕвгитӕ ку финсай, уӕд е ӕнцон ӕй. Фал уӕлтӕмӕнадӕ чи дӕттуй? Цард, цард ӕхуӕдӕг. Цард ӕвазугджын ӕууӕлти хӕццӕ уотӕ дессагӕй, ма имӕ хатӕристӕ ку кӕсай, ӕнӕ естӕбӕл гъуди кӕнун дӕ бон нӕй, ӕнӕ естӕбӕл гъуди кӕнун. Ӕвӕццӕгӕн, адӕймагӕн ӕреви зӕрдӕ хеуй туххӕй ӕма зӕрдӕ гъӕуама уарзгӕ кӕна адӕми. Е айдагъ мӕнӕ силгоймагмӕ уарзондзийнадӕ нӕй, айдагъ ӕрдзӕмӕ уарзондзийнадӕ нӕй, фидибӕстӕмӕ. Етӕ ку сеуунцӕ адӕймаги медӕг, адӕймаги реви. Удта си еститӕ исӕвзуруй, еститӕ си райгуруй. Мӕ зӕрдтагон, мӕ Дигора, О, мӕ царди нифси хъурт, Куддӕр еубӕл хаст бӕдолӕ, Ӕхсицгон мин ӕй дӕ дзурд. Чи нӕ бавзурстай дӕ доги, Чи нӕ фӕууидтай мастӕй, Чи нӕ нихсистӕй дӕ тоги, Чи хӕран, чи барастӕй, Чи ниффӕразтай Дигорӕ, Еуварсмӕ дӕ ӕнцонгӕй, Цъифи хӕццӕ ӕмедолӕ, Албайзадтӕ рӕсогӕй. Хӕссӕд думгӕ дӕ алатӕ, Макӕд баййафа ӕлгъист. О, исуадзӕ рохс талатӕ, Уомин алкӕд зинтӕй хизт. Дӕу кӕд еске къӕхти буни Ӕнсӕндунмӕ рагъава, Уӕд уййегӕ устур руни устур ӕхсӕй ӕрцӕва, Реуи къуми арф ӕвӕрдта. О мӕ цард ӕма мӕ уод, Нӕ ди ӕртӕсуй мӕ зӕрдӕ, Нӕ ди цох кӕнуй мӕ уод. Адӕймаг зӕрдӕй куы фенса, уӕд бӕрӕгӕй. Поэзи фӕлевӕн нӕййес. Мӕнӕ банки фӕлевӕн куд нӕййе, уӕддӕр рабӕрӕг уй. Дӕ сайти дӕмӕнгӕ поэзи дӕр уотӕй. Уомӕн ӕма бамӕгъӕмдзӕвгӕ дӕр кӕсӕг уайтагъддӕр райахӕссуй ӕ гъос. Уӕдта мӕнӕ ӕнкъарӕн зӕрдӕ кӕми байвӕрай, е дӕр бӕрӕг фӕууй. Мӕ фиццаг ӕмдзӕвгитӕ ниффинстон ӕвдӕймаг къласи ку ахур кодтон, уӕд. Ахургӕнӕг нин адтӕй ӕхсӕри Магкати Нинӕмӕ сочинениемӕй ӕз бандзӕвгӕ ниффинстон сочинени. Ма мин фунт ниввардта. Ма мӕм удта ка уорӕдта. Сочинение истеудӕй уже ӕмдзӕвгитӕ исинсун райдайӕн ӕма ма фӕндтӕ истон. Ма темӕй фӕццалхтӕн, ну, ке зӕгъун ӕй гъӕуй, уони ӕмдзӕвгитӕ схонӕн нӕййес. Абони цӕсти сӕмӕ кӕсай, уӕдта уӕддӕр нӕ адтӕнцӕ ӕмдзӕвгитӕ. Дӕсӕймаг къласи уӕнгӕ финстон мӕхецӕн чидӕртӕ мухур сӕ некӕд кодтон. Фиццаг ӕмдзӕвгӕ ба уӕдта мухури фӕззиндтӕй 1976 анзи скъола скъола каст фӕдтӕн. Еуей фӕсте Ирӕфи райони газет Ленинон хундтӕй. Нур Ирӕф хуннудта Ленинонмӕ хеуоми. Фиццаг ӕмдзӕвгӕ уӕлмӕрдхӕрнӕгсеги. Ма еудта адӕймагмӕ куддӕр базуртӕ базадӕй, е нур ӕригон биччеуӕн, ӕригон авторӕн фиццаг ӕмдзӕвгӕ мухури рацудӕй, зӕгъгӕ, еу устур гъуддаг адтӕй. Ӕмдзӕвгитӕ финсун ку райдӕдтон, уӕд рифмӕ чи, ритмикӕ чи уй, ке зӕгъун ӕй гъӕуй, нӕ зудтон, уонӕбӕл нӕ скъолатӕй неке ахур кодта. Фал гъуддаг уотӕ адтӕй, мӕнӕн мӕ фидӕ дӕр финсгӕ кодта, удта нӕ мадӕ дӕр ӕмдзӕвгитӕ финста. Ма рифмӕ чи дӕр мин нӕ мадӕ бамудта. Фӕстӕдӕр ба удта кӕсун райдӕдтон, гъе Малити Геуӕрги, Къоста, Къостай, Къостай скъолай дӕр ахур кодтан, Геуӕргин ахур кодтан. Фал Созур ба Гъарати, мӕнӕ Блашка, нӕхе дигорон финсгутӕ ка адтӕй, ирон финсгутӕ Нигер, ӕрнигон хабар цудӕй мӕ зӕрдӕмӕ. Уруссаг классикти кой нӕ кӕнун, фал нӕхе национ литератури кой кӕнун. Шамил уотӕ зӕгъидӕ. Ӕмдзӕвгӕ райгуруй ӕнкъарддзийнадӕй. Ӕнкъарӕн кӕми нӕ уа ма ӕнкъард гъуди кӕми нӕ уа, уобӕл адӕймаг тӕссӕ дӕр не вӕруй. Уӕдта ма уотӕ зӕгъидӕ, киунугӕн ӕнӕфинсунӕй ӕрауадзун зиндӕр ӕй, зӕгъгӕ. Нуртӕккӕ ӕнцон ӕй, нуртӕккӕ дӕмӕ ӕхца бафестай ма цийфӕнди дӕр уадзӕ. Фал уӕдта уотӕ нӕ адтӕй, цензурӕ дӕр адтӕй, ӕндӕртӕ советон доги. Ма уотӕ зӕгъидӕ, финсгӕ ӕма тох, финсгӕ ӕма тох, тох ку нӕ кӕнай, ӕппун неке уӕддӕр дӕхе медзӕрдихатт дӕр тох кӕнӕ. Ӕрмӕст дӕхе уотемӕй ес сфӕлдистадӕ, ӕцӕг сфӕлдистадӕн райгурӕн зӕгъгӕ. Еуони мӕ зӕрдӕбӕл бадардтон. Шамил кӕдӕй зонис, классиктӕй уӕлдай киунуги раздзубанди некӕд некӕбӕл ниффинста. Некӕд. Ӕз мӕнӕ еундугонтӕ ка адтӕй, уонӕй дӕр ма уой ӕппӕлун туххӕй нӕ зӕгъун. Мӕнӕн ба киунугӕ цудӕй ма фӕндзай анземӕ зӕрдӕн бабахундтӕй. Ма имӕ мӕхе бахаттон ма ин раздзурдти ниффинста Шамил. Колыты Виталий ахӕм рӕстӕджы куы цӕрид, уӕд уаид зынгӕ поэт, уаид номдзыд лӕг, йӕ дзырдӕн уаид кад ӕмӕ аргъ. Фӕлӕ рӕстӕг нӕ фӕндонӕй ӕвзаргӕ нӕу. Лӕгӕн йӕ уаргъы баст цы ис, уый хӕссын хъӕуы, кӕд зын ӕмӕ уӕззау у, уӕддӕр. Виталийы сфӕлдыстадон курдиат у ӕрдзон ӕмӕ цардхъом. Ис ын поэты зӕрдӕ, уый ӕнкъары царды улӕфт, ӕрдзы фидауц, уарзты тавиц. Афтӕ ӕнкъары дзырды адӕмы поэзийы зӕлынад дӕр. Уыцы ӕууӕлтӕй ӕвзӕры ӕмӕ рӕзы йӕ уацмысты фӕлмӕн лиризм, йе стихы музыкалон нывӕзт, йӕ поэтикон аивад. Бӕрзонд у поэзийы ӕфцӕг, зын ӕмӕ бырынцъаг сты йӕ цӕуӕнтӕ, фӕлӕ ӕнтысы, чи цӕуы, уымӕн. Хорзӕй бантысӕд Виталийӕн уыцы ӕфцӕгмӕ схизын. Джыккайты Шамил. Мӕ федӕ ирон адтӕй, мӕ мадӕ дигорон, фал сӕ цард Черемӕхсон нӕ рауадӕй, рахецӕн ӕнцӕ ма нӕ мадӕ ӕцӕгатмӕ раздахтӕй Задӕлескӕмӕ. Ма сабийи Задӕлески гъомбӕл кодтон. Ӕхсӕзанджун боксӕн хӕстӕгтӕ ӕхсӕрисӕрмӕ ралӕгдан. Ма хеуордигӕй ба цалинмӕ цуппӕрӕймаг къурс уӕнгӕс кӕрддӕрӕтмӕ ӕхсӕрисӕри фӕццардтӕн ма ма царди ӕнзтӕ уоми рарвистон. Ме ригон ӕнзтӕ ӕхсӕрисӕри кустон университет фӕууни фӕсте Камбилеевки астӕуккаг скъолай ахургӕнӕгӕй. Удта хеуцӕн кодта цардӕмӕ мӕ ӕфсадмӕ ракодтонцӕ. Ӕфсади ку цудтӕн, уӕдта Октябри гъӕуи горӕтгӕрон райони газет нуртӕккӕ фидиуӕг хуннудта Ленинон туроса хундтӕй. Ма еурдӕмӕ косунмӕ бацудтӕн, ма фондз анзи бакустон тӕлмацгӕнӕгӕй. Уӕдта бӕрнон секретари хуӕдӕййевӕгӕй. Уӕдмӕ ба мӕнӕн аудун анзтӕ ралӕудтӕнцӕ ма цард ӕййевгӕ цудӕй. Ма римӕхстаг некӕмӕн ӕй, Лана. Ӕрӕстӕги дигорон ӕвзагмӕ цӕстӕй кастӕнцӕ, уой ду дӕр зонис. Надтӕй фӕндон мухур кӕнуни барӕ, кӕд нӕмӕ финсгутӕ адтӕй, уӕддӕр. Еудта утӕн кодта ма унаффӕ хаст ӕрцудӕй, цӕмӕй дигорон журнал цӕун райдайа. Ма фиццаг унаффӕ уотӕ адтӕй анзмӕ куд альманах уотӕ дууӕ хатти цӕудӕй, зӕгъгӕ. Уодтай ӕртӕ мӕйемӕ еу хатт, анзмӕ цуппар хатти уотӕ скодтонцӕ. Ма мӕхе уордӕмӕ Марити Васо сӕйраг редакторӕй ниллӕудтӕй Скъодтати Елбрус, ма ӕгасӕй Васо нӕбал ирохсаг уӕд. Ма мӕхецӕ багурдтонцӕ. Мӕхе уоми бӕрнон секретари косун райдӕдтон. Ма си ӕтӕккӕ фиццаг номерӕй абони уӕнгӕ косун. Мӕ бон зӕгъун ӕй уой ма уалӕнджи фарастӕмӕ инсӕййанзи еунӕг номер дӕр некӕд адтӕй, уотӕ ма мӕнӕ нӕ рацудӕй, зӕгъгӕ. Алкӕддӕр цудӕй афойнадӕбӕл. Етӕ мӕнӕ ӕхца ку нӕ адтӕй типографий хӕрдзтӕн дӕртӕн бафедунмӕ, еуддӕр некӕд бакъулумпиан. Рӕстӕги Абайти Васо уотӕ загъта: Цӕгат Кавкази цидӕриддӕр журналтӕ цӕуй, хеуонӕй сӕ тӕккӕ медесгундӕр ӕма нӕуаргундӕр ӕй журнал «Ирӕф», зӕгъгӕ. Ӕнӕуи ба ниффинстон ӕхсӕз киноги, мӕхе хецӕн киногутӕ ӕхсӕз рацудӕй. Мӕнӕ фӕстаг фарӕ рацудӕй ма ӕртинсӕй анземӕ. Ес ӕрдӕбӕл дӕр, ес сӕйрагдӕр темӕ уарзондзийнадӕ, цардбӕл, аллихузи фӕззелӕнтӕбӕл. Удта сӕйраг нуртӕккӕ ргом ӕз ахур райдӕдтон цӕмӕдӕр гӕсгӕ ма юмор ӕма сатирӕмӕ. Удта махмӕ дигорон литературӕ кӕй, уоми эпиграммитӕ хъӕбӕр ӕстӕн жанр ӕнцӕ. Тетцойти Таймуразмӕ ес дууӕ рӕнгъи, ӕндӕр эпиграммӕ ӕз нӕ гъуди кӕнун. Ма ечи жанрмӕ рахизтӕн, чешевай уй нӕ зонудта дугай рӕнгъитӕ. Дууӕ рӕнгъеми цӕмӕй гъуди байвӕрай, уоми устур нифс гъӕуй, устур нифс гъӕуй ма хенур дзурдӕн зӕгъӕн, мӕнӕ мӕ фӕстаг киноги ке рауагътан, уобӕл гонорар дӕр нӕ райстон. Рауагъдаги нӕййес ӕхца машин ке ракӕндзӕнӕ, цутмӕ сӕ бадӕттон, нӕййе. Ма уӕхӕн ӕдетӕбӕл некӕд дзорун. Сӕйрагдӕр растцӕрӕг адӕймаг ку цӕра, адӕймаг бийнонти сӕргъи ку лӕууа, бийнонти хӕццӕ ку уа, уӕд уони дӕр къӕбӕр цӕнхӕ гъӕуй, дарун сӕ гъӕуй. Бийнонти хецау кӕд усхъитӕбӕл устур бӕрнони хӕстӕвӕрд ес. Удта адӕймаг зианмӕ дӕр цӕуй, чинӕмӕ дӕр цӕуй, ма нӕдӕр дӕ пенси нецӕмӕн хъӕртуй, нӕдӕр дӕ кусти мизд нецӕмӕ хъӕртуй. Фал уӕддӕр ма мӕн бон нӕй ма сфӕлдистадӕбӕл ке рауӕй кӕнон, е мӕн нӕбал ӕй. Дӕфсӕрмӕ дӕ рӕуӕндтӕй, чи хузи дӕ радавон. Ӕрбадарӕ цӕй дӕ цӕнгтӕ, мӕ уод цӕбӕл батавон. Цалинмӕ мин уа дӕ тауӕ, раст уотмӕти ӕзмӕлдзӕн. Зӕнхи скъуди дӕр ниххауа, уӕддӕр дӕбӕл ӕмбӕлдзӕн. Чи ма мин ес ӕвзаруйнаг, кенӕ ба мин чи финст е. Ӕз ку фестон дӕ маруйнаг, уӕддӕр зелдзӕн дӕ фӕсте. Ма мӕ уадзӕ ӕгуппӕгӕй, радтӕ мин ду нифси хъурт. Фӕттагъд кӕнӕ, дӕ ӕцӕгӕй, мӕ гурусхӕн ӕ фӕссурд. Дузӕрдуги къубулойни бакодтай мӕ еугур тухт. Чи бауодзӕн мӕ ӕмбойни, нӕ лӕдӕрун уой бӕлвурд. Нӕ дин лӕдӕрун де цӕгтӕ, мӕхе дӕмӕ куд гъарун. Ӕрбадарӕ, цӕй дӕ цӕнгтӕ, мӕ уод цӕбӕл батавон. Мӕнӕн мӕ сӕйраг темӕ ӕй уарзондзийнадӕ, силгоймаги ӕхсӕн рахастдзийнӕдтӕ, адӕймаги психологи поэти скурдиадӕ уоми куд райгура, куд раргома, уотӕ некӕмӕ. Дзурдӕн зӕгъӕн, ӕппӕлуни туххӕй нӕ зӕгъун, фал мӕнӕн автор еунӕг ӕмдзӕвгӕ бакӕсӕд уарзондзийнади туххӕй, май балӕдӕрдзӕнӕн. Ӕма скурдиадӕ ес, хайбон ес исфӕлдесунӕй ӕви нӕ. Уомӕн ӕма интимон лирики куд равдесай де нкъарӕнтӕ, уотӕ еунӕг гъуддаги дӕр нӕ. Нуртӕккӕ фӕццалхӕнцӕ, сауӕнгӕ ма мӕнӕ базари ӕргътӕ ку схезунцӕ, еунӕбӕл дӕр ӕмдзӕвгитӕ ма поэмитӕ финсунцӕ. Минкъий гъӕуаггин дӕсӕмӕ журнали косун Ирӕфе. Ма берӕ фӕйдтон, берӕ автортӕ рацудӕй мӕ къохӕй. Ма сӕмӕ кӕсӕн атӕ чавӕр темитӕ нцӕ, абони ӕнцӕ исон нӕ бабудӕнцӕ. Ма ӕносон темӕ исӕфгӕ нӕ кӕнуй, мӕлгӕ нӕ кӕнуй, ма ӕсӕйраг хъӕппӕ уой медӕгӕй. Куд хъӕбӕр мӕ фӕндуй ӕригон фӕсгутӕн мӕ фулдӕр ку айда, фал гъулӕггагӕн цӕмӕй раппӕлун, кӕмӕй раппӕлун. Уӕхӕн ӕргом дзурди кӕмӕ нӕййе. Нӕййе, мӕнӕ хатӕбӕл зӕрдӕ бадарӕзгӕ. Ефстӕгтӕ. Ниффинсуй еу цикл, удта фӕччидӕруй автор. Ма нӕхе ба хъӕбӕр мӕтӕ ӕфтауй федӕн ке нӕййе, федӕн. Ӕндӕра хенур астӕмӕйсӕй, фарастӕмӕйсӕй анземӕ зӕрдӕдарӕн кӕмӕн еуӕхӕн пенсӕг ма фӕззиннӕд, е трагедийӕй. Айдагъ махӕн нӕ, фал нӕ нацийӕн дӕр. Дзурдӕн зӕгъӕн, Дигорон театрӕн еу аст пьесӕ стӕлмац кодтон. Кӕчетӕ ӕвӕрд ӕрцудӕнцӕ театри сценӕбӕл мӕ тӕлмацӕй. Уӕдта Солженицыни тӕлмац кодтон, Фети тӕлмац кодтон, Есенине. Классиктӕ, удта ма нуриккон автортӕ Цӕголти Васили тӕлмац кодтон, Бести Руслан. Берӕ сегаси ка фӕннимайдӕй, фарастмайсӕй мӕхе сфӕлдистадон бӕрцӕнӕй тӕлмац ке кодтон, фулдӕртӕ. Тӕлмац зинӕй уомӕн ӕма авторӕн ӕхе хӕццӕ гъӕуама ӕмгъуди кӕнай. Ма уотӕ ба алкӕд нӕ фефцуй адӕймаги къохи. Берӕ рауӕнти мӕ тӕлмацтӕ журналти фӕццудӕнцӕ, мӕ муггаг финсгӕ дӕр нӕ фӕккӕнун, уой туххӕй ма уӕд ма ӕнӕбӕрӕгӕй байзайунцӕ, ке тӕлмацнцӕ, фал архайун. Е нур уӕхӕн журнал ӕстӕн хатт уой ма тӕлмац нӕ фӕууй. Алчи муггаг ба нӕ бафинсун цӕмӕдӕр гӕсгӕ. Ӕригъалӕй, ӕристадӕй мӕ Дигорӕбӕл хор бон, Искатайӕй сӕумӕраги, нӕгӕуайгӕй царди дон, Цӕбӕл гъензуй и адаги, цӕбӕл кӕнуй уодагъай, Е гъӕуама ӕдогъуади ӕригъал кӕна уазай, Еудзийнадӕ ес сӕ уодти, кӕрӕдзебӕл ӕнцӕ баст. Эх, цума дӕу ба мӕ доги кӕд райгъал кӕндзӕй мӕ уарзт. Дигорон ӕвзаги уавӕр куд ӕй? Мӕнӕ журнал куд финсунцӕ, уомӕй ку райсӕн, уӕд кӕуйнаг. Кӕуйнаг. Уомӕн ӕма кӕсун ма анзӕй-анзмӕ тираж идӕргӕнгӕ цӕуй. Ма еуӕрдигӕй хӕдзар дӕр нӕй ӕрӕфинсуйнаг, фал адӕм куст нӕййес, косгӕ нӕ кӕнунцӕ, пенсий къапек ба журналтӕмӕ нӕ дӕдтуй. Фал ин ци взагбӕл уайа, ци взагбӕл, еци взагбӕл ку нӕ архайай, уӕд де сфӕлдистадӕ хомудӕй дӕхе нӕ раргом кӕндзӕнӕ. Адӕймаг ӕхуӕдӕг фӕллӕдӕруй, мӕнӕ мин хачи взагбӕл ӕнцондӕр ӕй. Е нур дзурдӕн зӕгъӕн, ӕз иронау нӕ ниффинстан уӕхӕн уагӕбӕл дигоронау куд ниффинсон. Еуӕрдигӕй ирон адӕмӕн сӕ нимӕдзӕ фулдӕр ӕй. Уӕдта финсгутӕ дӕр фулдӕр ес. Ирон литературӕ ирӕзтӕй ма ӕрӕзонӕн фадӕттӕ дӕр адтӕй, дигорон литературӕн ба фадӕттӕ нӕ адтӕй ирӕзонӕн. Иристони мин профессоримӕ фулдӕр ес. Финсгутӕ ба нӕмӕ еугурӕй дӕсӕмӕ дууинсӕййи. Цӕмӕн уотӕ рауадӕй? Уомӕн ӕма сфӕлдистадӕ куст кӕн еугурей бон нӕй. Еугӕйттӕ нцӕ, еугӕйттӕ. Ма ечи еугӕйттӕ ба гъӕуай кӕнун гъӕуй, уонӕн ба фадӕттӕ аразун гъӕуй. Фадӕттӕ ба мӕнӕ хенур финсгути цӕдеси куст фӕррӕвдзӕдӕр ӕма гӕстӕнӕй дӕр Хуцауи саразун, фал нӕ национ литературӕ фулдӕр ку ирӕзидӕ. Уӕдта цӕмӕй ирӕза, уой туххӕй ба мадӕлон ӕвзаг финсун гъӕуй. Ма хеуой хъӕбӕрдӕр ку лӕдӕриуонцӕ, уруссаг ӕвзаг мах не сгъӕздуг кӕндзинан, е ӕнӕ махӕй дӕр гъӕздуг ӕй. Фал дигорон, ирон хӕзнадонӕмӕ ба еунӕг хузӕнон ӕмдзӕвгӕ ку бахӕссай, уӕд е дӕр устур байвӕрдӕй. Мӕхе уой зӕрдӕбӕл ку дариуонцӕ кӕстӕртӕ, е хуӕздӕр уайдӕ. Уорс дарий ӕрттевагӕ къӕртрӕсте, фӕстаг хатт ма уотӕргъӕлӕуттӕ ӕнгулдӕхтӕ кодтонцӕ дӕ рӕсте, ду уӕддӕр зӕрдӕбунӕй кудтӕ, зӕрдӕагайӕн, тӕхсгӕ цӕстисугтӕ Бунмӕ уагъд цӕстихаутӕй тагъдӕй неке зудта, кӕмӕй къӕндзӕстугтӕ, ка зудта, ке агурдтай кастӕй. Кауи цормӕ лӕудтӕн ӕгуппӕгӕй, ӕма мбал кауи мехтӕн истӕн. Уӕддӕр ма дӕ дардтон хъурегънӕгау, уӕддӕр ма дӕ фӕууиндмӕ бӕлдтӕн. Нӕ дӕ зонун, кӕми дӕ, чи фӕдтӕ, Еунӕгой лӕдӕрун ӕрмӕстдӕр, Таризӕр нӕ нистӕрфта дӕ фӕдтӕ, Нур дӕр ма иместӕй ӕфсӕстӕн, Нур дӕр ма ку ниттухсун мӕ зини, Чырхкъӕй дорбӕл ку рхаун ӕваст. Ду нифсау, уӕд мӕ уоди фӕззинни, Мӕ Хуцау ӕрбайсӕфи сау маст. Уорсдари ӕрттевагӕ къӕртрӕсти Фӕстаг хатт райевгъудта мӕ рӕзти. Уарзт ба ӕносонӕй. Уарзтӕн мӕлӕн нӕй, цалинмӕ адӕймаг уолӕфа, еу адӕймаг хабарот уарзондзийнадӕ дӕр уодзӕнӕй.